besabela ifanele imvula ukwasenkulu unqabela abantu kudosa amazaphumeko njengomtshezi sikuba sikandaba esivele ngamahlamvu endondo kusuka kwefothukela umsindo obusentilingweni ongowani okwangabasentengweni benabakakhinya ebaxokozela indlondlo yakokatshana babethi indlondlo lena engabhuli maphiko indlondlo zonke zabhula amaphiko bazikelizwe nasenhlongwane ngobhubhuluza amava kasengwengweni nawasendlondlo nabaleka phangazela babezike egqilinganeni kwathula mntakandaba abangafesha khona bamhlophe abelungu sigwebe salawulala bamhlophe abelungu ikhabeli belodwa langasenhlungwana amanye amakhabe ngicelekhwana belithambalele kamazwaliweyo yabothambalaleka oluwisintambanana nangezinyembezi namhla kudabula bakwanxangaza bafazi banxangaza nalalezibayeni njengabathole kazabathole nezolalaphi wadabula umlabezana ngokhwana wafika mnikeza iyade imikhonto wathi mntakandaba ozubakwazi nengasemehlweni inyathi kandaba empondo zimakhekela bezivele ngamaphande emkhonto bethi umhlathi wozingabisawela itha isubeliswela ngamakhanda amadoda washizela umashikizelo omnyama abedelulazela ngenhlendla yakhe yokushela ngesikhathi sempahla namaqhakaza.